Kua horaina mai e te Pirimia, e John Key, ngā kaupapa here a te kāwanatanga, ā, ko tētahi he whakapiki ake i te utu mō ngā momo rawa katoa ka hokona e tātou, kia ora anō ai te ōhanga o te motu. Kia whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou mātanga tōrangapū ki a Tina Wickliffe. Tina. Āe, e ai ki te kāwanatanga he kaha nō tātou ki te hokohoko, engari anō te mahi whakangao me te penapena. Nō reira, ko te whakaaro ia, mā te whakamāmā i ngā tāke mō te hunga whai rawa, ka piki ai te ora ki te ōhanga. Inā tō tātou ngoikore ki te tieki pūtea, hei tā John Key kua tae ki te wā kia whakarerekē i ngā tāke. These changes will allow New Zealanders to take home more of their own income and don't they deserve to do that? Mēnā he whai rawa koe, kei te whakamāmātia ō tāke. I tēnei wā he 33 ki te 38 ōrau te taumata tāke mō te hunga kei tua i te 70,000 tāra. Use that income to save or to pay off their mortgage without being taxed on it. Saving and investment, Mister Speaker, would therefore be encouraged rather than consumption. Engari ko te rerekētanga ka pā ki te tangata ahakoa whai rawa pohara rānei, e hāngai tōtika ana ki te tāke tāpiri. E whakaaro ana te kāwanatanga ki te whakapiki i te tāke tāpiri ki te 15 ōrau. Nō reira, kei te hikina te utu mō ngā taonga me ngā rawa katoa. We are acutely aware of the effect that a rise in GST could have on lower income families if not balanced out by compensatory changes elsewhere. Hei tā Reipa, e whakataumahatia ana te rawakore. Who asks for an increase in GST? The truth is, no one except those people on the top incomes in New Zealand. Kātahi ka whakataimahatia te utu mō te hoko kai, hoko ngā rauemi mō ngā tamariki haere ai ki te kura, ērā momo utu katoa, ka mutu e kore taea te kaupare. Otirā, kei te hikina hoki ngā penihana, pērā i a mahinga ā-whānau me te penihana kaumātua. The government would not embark on a policy of increasing GST unless it would benefit the New Zealand economy in the long term. Ēnei whakatau, he papatu i te hunga rawakore, he whakamomona i te hunga whai rawa. Kāre e kore, e whakaae ana te hunga e kore mahi ana. Arā noa atu ngā rerekētanga e haere ake nei hei te wā ka pānuitia e Bill English tana tahua pūtea a te marama o Mei, ka puta te roanga atu o ngā whakamārama mō ngā tāke. Scotty. Tina Wickliffe, mātanga tōrangapū, koia kei a koe tēnā rā koe.